da? Agi bono hai puila tamo mani chini do, puila bono chini. Agi bo haimani jara abo bini husband sobo kanya jara nungda. Agi bo hai puila tamo mani chini do, puila bono chini. Bahai progress dangsa bahai, angsa hamana thama khai tong tong na tau agini khini agini. Kom ya ko jise kono. Chini media songno haini hai chini Tiprasa Sengkrak Mothani logi rwmani bagwi nai. Borok praino chini logi rwui tongo, aswk joto rwui no phaikha. Ang bono belai belai khe ani Tiprasa Sengkrak Mothani hoite ang belai belai khe bono paiphiliya hambai janogo. Hwnkhe tai oro tini phai manjak phainai chini Tiprasa Sengkrak Mothani joto okra chakra songno tai chini Tiprasa Sengkrak Mothani joto adong songno ang nijeno Gautam Debbarma, Tiprasa Sengkrak Mothani Organizing Secretary, ani wng tongo Monu Kumar Debbarma, ex army, bobo chini executive member, ani wng tongo yang kani takhuk Dilip Debbarma, executive member, ani wng tongo takhuk Mitinjoy Tripura, iko executive member, ani wng tongo iko khoroksa iko bini bumung khe iko Malarani Tripura ni Kormojoy Tripura, iko Kormojoy Tripura. Hwnkhe chwng tini phaimani yagulo khe omo hai se, chwng tini oro je bini bwhwi bini bihik hinmano Malarani Tripura. Bo kaisa media o chwng nukha, bono nukmani yagulo ang belai khe mokol muktwi dukho nangkha je bohok peto tumkhe norok bo nukbai kheno swrang siti o ongkhorjak motamoti media rogo, social media rogo viral wngjak. Bo tini chubachu san hoka, hwnkhe ang chwng nugwi tongmaliya, chwng phatar haste o kaisa birinda khlai tongo, sengkrak chwng kaisa silai kothoma twi tongnai borok. Chwng chini mothani kisa musu rang no chwng chubachu rwinai, ekkhano khlainai chini mothano. Chwng khlainai, chwng chubachu bono tini rw phaikha. A kisa rang bai bo tini hamwi da thangman. Bini bihik kaham kwrwi khe, mwnwi kwrwi khe nogo phirok da man. Chwng abo kaisa chini main target, chini dophano chwng tamo khe kwlwngmani. Chaya borok bo khoroksa nukhungni borok bo samung tangwi chai tongo. Bini thani lakh kaisa 2 lakh rwnani bo borokni manwi rwna. Dophani thani chini jodi 1 taka khe chini borok chini Tiprasa dopha khoksa khe chini borok jodi 1 lakh chabo khe 1 lakh taka phaio. Bono khoksa bo rwkha khe bini 1 lakh taka bai bo bini tini nukhung hamwi bini bihikno bo kaham kwrwi khe nogo thangwi songsar khaimani bihikno tamo thangmani. Tini bini bihikno, bini bihikno ang jibe nukmani 11 mas tini o jibe sakno hamo kalaijak tongo. Ang nugwi ni mokol muktwi kalaimani ang narak maliya, ang oro bisi tong maliya, ang log login ma phaikha. Hwnkhe ang media ni thani through kaisa kok message rohorna muchungo je chini ADC hapang phaimani yagulo chini ADC ni EM, CM bongno kisa phainai se chini dopha o phainai je bo khe kalai tongmani bono kisa chubachu rwna wngthung. Jon dopha ni chini dopha no chwng chubai rwya khe bono sabo rw phainai ba. Uni dophani borokno chwng jotono chubai tongo, omo hai kheno ang bo kha khalaio je chini Tiprasa o je organize khlainai rok joto NGO, kwbangma NGO tongo, bono bo ang koi horo je chwng dopha chwng chubama hai kheno borok bo tini opti phainai borokno chwng chubachu phainai. Hwnkhe tai chwng tini phaimani yagulo hwnkhe chwng tini duijon khoroknwi borokno chwng chubachu rwkha, kaisa khe Sadhana Noatia, hwnkhe ta kaisa khe yang Malarani Tripura. Borok khoroknwi no ekdom mane aswk condition bini khe ta kaisa hwnkhe bo wngwi tongkha mas 2 mas wng khna bini yakung aswk khe yong kalai tongkha ang nainai bini wasni yong kotor wng kalainai bini mokol muktwi kalainai ang abo nugwi ang naising maliya abono bo thangnai. Hwnkhe chini Tiprasa aswk dopha o omo hai khe kosto birman khainai nugwi tongkhe mokol muktwi kalaio chwng phatar haste tongwi tongkhe mokol muktwi kalainai. O kisa muchung omo khe chwng kisa chini rang kisisa bas kisisa chwng bono tini chubachu rwui man phaikha. Hwnkhe ang abono kha khalaio chini o je dopha o je tongnai o chini Tiprasa hayungo. Chwng jotono khoksa khonwi khe rwi phano chini o je dophano bono hamnani bono kisa muchung nwng khoksa khonwi rang rwma bai nini aswk kunu rang aswk tongya. Khonwi rang rwma bai nini kunu aswk loss wng thangya hai se. Norok khe chubuma se bwkhani chubamung se main chis kwrak wng nango chini, chini bokhok chini, chini bwkhao tong nango ang chubanai, chubanai borok khe bui kaisa IFSC code tongo, PAN card number ko account set khlai nwng aro 10 taka 20 taka phano dari abo phano bini account hamya tok chubanani se chini bwkhao kaisa. Chwng abo ma o phai nango. Hwnkhe ang sana muchungmani khe omo hai se, tini o Sadhana Reang, bo bwkha Sadhana Tripura Noatia, bo bo tini aswk sakhom kalaijak, bono nugwi chwngbo bini bwsai bai bo kok salaikha, tini ang thangwi bo naikha, nijini thangwi naikha. Hwnkhe chwng to phatar haste chakri khlai tongo, tini ang hambai janogo chini president no, chini Sengkrak Mothani president no, GS songno, hwnkhe cashier da Ranjan songno, borokno bongni dagimung bai ang tini, o dagimung bai tini ang tini Tipra Sengkrakni Mothani hoite kaisa member wngwi ba kaisa organizing secretary wngwi ang tini phaimankha oro. Tai hambai jano go chini Tiprasa Sengkrak Mothani joto ano bono chwng chubachu rwlaimani bono jotono hambai. Aboni pher norok se thango, norok rwi se chwng tini ang oro phaimano, norok rwi khe ang kunu dino phaimaya. Hwnkhe ang obono sana muchungma khe omo hai se, chini o Tiprasa o, Tipra Sengkrak Motha chwng khamani, chwng phatar hasteo je birinda khlai tongo, norok bo chini motha o nwng norok jukungna muchung khe phaidi, most welcome, chwng jotono omo khe chubai tongo, chwng chubalainai, thinango chubai thanai chwng. Chwng kotor jaga buka kolom khata boi, abono bo chwng bai khe mairum kwrwi mairum bagwi o, kombol kwrwi kombol bagwi o chwng. Kwchangma jora je kunu jaga kombol hwnkhe rwikha chwng. Je jaga twi ko donation rwma khe tabuk omo khe rugi hamya kalaijak chwng bono bo rwi tongo. Aboni yagulo chwng je jaga chini mothani hoite bo, chini mothani borok hamya khe chwng bono bo chubachu rwi tongo. Chwng thainengo omo khe chubai tongmani yagulo chwng chubai bo thanai, chwng chubai bo tongo tabuk jora twino. Tei media ni thani ang sana muchungo Tipra Sengkrak Motha chwng khamani yagulo chini dophano chwng tamo khe charwi talangma, tamo khe charwi nai, chwng abo se main target chini. Abono chwng charwi tongo, chini mane uansukmani chini dophano chwng tamo khe o jati chwngma hai khe o Tripura hasteo 19 tribal ni borok rokno chwng chwngwi talangman, chini abo se mul maksad khe chini je chwng motha khamani khe. Chwng omo khe chubai tongo, hwnkhe ta kaisa sana muchung khe most important ang tabuk nugwi tongkha. Media ni through bo nugo, social media nugo, YouTube o nugo, chini drugs addicted wngmani belai belai khe ekdom Tripura hasteo ekdom chaya sitara samung no omo khe swngwi tongkha. Kunu mote kwrwi kha, chwng phatar thangwi hasteo nukhe, bo thangya khe phono bo hang tola thangwi injection najak nugo. Tamjani aro tablet bo tam kwchak ang bo siniya, bongno nukha khe ang uana to kona kona thangwi nungwi o. Tangwi nai chai 4-5 din pore khe drugs addicted wngwi thwi thango. Omo khe chwng kasunani jotono ang koi horo je lukuni parani borok je para o tongnai bwrwi bodol phano nini bwsa phano yang bolong bisingo tongmung sitara nugwi tongkhe nwng thapra phungsa rini bono swngwi guardian no swngwi di. Abo jodi guardian no swngwi saya khe parani mothani borok thang swng sindi. Taboni nwng ani bwsani tang, nwng ani bwsani tang hamya sai tong, ani bwsa bo aro nwng bakhe hamya nwng baksa kapri sao. Nwng ani bwsano hamya khlai nai bwla hinwi apni baksa sao. Kam hai tang bai takhuk, nini bwsano bo hamya nungma bagwino bo tini nono thang sakya. Hwnkhe ta abo se manya khe joto je lukuni borok, parani borok, borok kuthumui nai nai apni borokno most important saja rwnani norok chesta khaidi. Omo se chwng chini drugs no chwng narwk manglak. Chini drugs no chwng jeswk kasun nango chini Tripura hasteo. O se chini Tiprasa 19 dophani borok je tribal chini bukung bara rok rangchakni chini Tripura hano chwng rangchak khainai khe o drugs no chwng kasun nangnai. Chini je Tripura Sengkrak Mothani hoite ba chwng tabuk drugs ni kaisa awareness khlainai, program khlainai, je jaga phano chwng chaita district o khlainai hinwi chwng uansuk tongo, joto district o chwng thangnai khlai lainai abono. Hwnkhe chwng oro phaino ma phaini ang tai kisa tebo sana muchungo, please ang nono koi horo khulumui ta, Isor ni jare khulumui se koi horo, je bini nogo chwng tini phaimani ang nugui ang mokol muktwi kalaikha. Norok jodi no o Tiprasa o tongkha khe kwbangma NGO tongo. Bono kisa musu borok chubajabai baidi takhuk song. Bini nini chubamung manwi bai bo kisa hamwi nai bihik bwsano bo kaisa Dhalai district o tongo. O area o bo ma tongya bo. Tini bo tini bini nok kwrwi oro kwrwi bo hwn phataro thwinai aro bini bihik no tamo ma tongo. Bini bihik aswk khe serious ang thangwi nai ang mokol muktwi ma kalaikha ang naisi maliya. Tamo hwnwi norok bo nukbai kheno ba social media rok bo nukbai kheno. Aboni kisa musu bono chubachu rwnai. O, ang kisa ma bai norok khoksa khoknwi rwma bai nokni kunu aswk kuk thangya. Ama se bai norok hamwi bini bwsa bwtwi hamwi nai nogo thangma hwnkhe bo bwswk khusi wngno. Nwng je mamani abo Isor Kaitor nono nwng bono rwkha khe nono bo Isor rwnai. A khoksa khoknwi rwmani yagulo nwng teibo manai bono. Abono je thani rwthani nono tei confuse ta khlai di. Ang tini 50 taka rwkha, ang bono 100 rwkha, a 100 rang 50 taka rang kunu ya, khoksa khoknwi rang kunu ya. A nini khoksa khoknwi rang bai bini kaisa dophani borok bo kaisa bini hamwi nai bo nukhung kisti hamwi thango. Hambai takhuk songno, ang friend songno, tai media songno jotono tini ani logi rwmani bagwi ang bono pai phlai hambai ma rwo. Satungno satung hwnya, watwino watwnya, taisa borok chini logi rwima tongo. Hambai takhuk songno. Tabuk je tamo sai hamya mani, bumtwi problem. Ani bwrwi haya khlai wngnai. Ani bono rugi twi nai ang hospital o twi guri nai naikha. Ani takhuk bukhuk rok chubachu kisa khlaikha. Khlai nai ang o rang puisa bai ang kuluk madiya. Sak hamya tam tongmani? Sak hamya tongmani boni doctor o report rwkha, liver nosto hwnwi nai, le jaundice, sugar, sago thwi kwrwi rok hai hwnwi sago ta doctor rok khai. Koi bosor wngkha omo hai khe sak hamya tongmani? Oko prai wngkha 6-7 mas hai wng thangkha ta. Aboni tini je doctor khlaima, aboni swkang doctor bai phunukha? Age bo phunukha, age bo doctor hai hwnwi sa. Engla ani khe rang puisa kuluk yani bagwi doctor kaham rogo phunukya wng tongkha. Tamo khlai chajak nwng? Ang kok buini oro yagulo sugui chago ta. Para khe biyang para? Ang da Kathalia, Jotrampur, nok khe Rupnath Debbarma. Khe yakung nungma khe yakung khai tamo, yakung khai tamo wngkha? Yakung khlai o saktor khlaimani oboni bai kwsa wngwi. Acha, tini nono khe sabo chubachu rwphaikha? Wngkha chini Tiprasa ni, chini Tiprasa hani sengkrak motharo borok chwngno ano borok chubachu ani kwrwi hinwi ang chubachu khlai phai. Borokno tamo koina muchung? Ang ko borokno ang hambai, borokno ang. 11 mas rok wngkha, ang kok khaimani. Doctor rok phunukha? Doctor phunukha, swkang phuru mono doctor phunukha. Hingke sak hamya tamo wngmani? Bini omo bohok phulio, hingke bohok sajago sak hamya. Doctor rok phunukmani yago tamo hin sajak, sago tam bemar hin sajak? Doctor rokno phunukmani, wngkha Khulai hospital phunukma to borok saimanya. Hingke o GB o twi phaimani borok sago, kidney nosto hin sago, tei TB rok hin sajago. Acha, hamna da hin sa doctor rok? Borok to sao hamna hinwi, hingke tini phungo saka doctor. Ang bono swngkha, tam hinwi aswk ani rugi tei bari tongkha samani, nini rugi to bisi serious wng thangkha, bari nani tongo hinwi borok sao hinwi sa. Hamna da hinwi sa na? Swkang phuru hamna hinwi sao, tabuk khe hamna hinwi saliya borok. Hamna hinwi swngmani, chwngbo bahai khe saimanani bithi chariwi tongo TB rokni bagwi. Tabuk chwngbo nai chari tongkha bwla, saimanya kho ta hinwi sao borok. Mane tamo rok, TB rok? TB rok hinwi sajago borok, borok samani ta TB rok hinwi sao. Hingke bahai khe tongkha no, tabuk lukurok chwngma bo ma mankha? Lukurok chwngma mankha, chini Tiprasa sengkrak motharok ano chubachu khaikha. Borokno kare tei kebo chuba phaikha? Chwngno swkang phuru kaisa chubajak tongo. Hingke borok bo ang tabuk saimaliya madam song. O. Acha, nini bwrwi tamo? Ani bwrwi omo. Omo para khe boro? Para khe Monu, wngkha DRF, wngkha Rajadon para. Swkang prothom khe tamo wngmani? Swkang prothom bo bohok sajago. Hingke aphuru to bini sori saisto kaham tongmani. Hingke bohok sajak sajak twi khe bohok torwi thangkha, ulo khe bohok torwi je aswkno bini mai chai miya wng thangkha khe ba. Ar 9 mas wngkha mai chai miya. Hingke aswkni simi ramwi thangkha, serem khe wng thangkha. Bwsa rok to tong? Bwsa kwrwi, chwng kaijakmani 1.5 bosor wngkha, bwsa kwrwi. Tamo khaijak chajak norok? Chwng haino gristi khai kam khai chajago. Harung rok bo kwrwi, huk bo khaijak ang to. Biching bwkha song kisa misa huk khaio, aswkno. Nwng hasteni lukurokno tamo kok kwchana muchung? Ang hasteni lukurokno, chini Tiprasa rokno, bukung bara rokno ang kok kwchana muchungo. Chini o Tiprasa, Tipra Motha rok ano chubama bagwi, Tiprasa Motha rok ano chubama bagwi, joto Tiprasa sengkrak Motha rok ano chubama bagwi, chini Tiprasa rok bo joto kisa ano chubana wngthung, ani kwrwi jabang, ani bihikno ang kaham khe swnamna muchungo. Hingke tabuk aswk ani bihik hamya wng tongmani, rang puisa rok kwrwi jang tongkha, mai bo salo salnwi phaisa rok chai tongjago ang, mai chajakya tabuk ang phung. Aswk khe ma tongjakha ang tabuk phaiwi. Ani bihikno ang bwtwi swnamna sino ang uanakha. Norok hai chubama bagwi ang belai ha tongthokjakha. Tei norok chubamani bagwi tei ano chini Tiprasa rok chubakha hwnkhe ang teibo chanai kisa. Athikhe ang borokno sana muchungo ta kisa chubakha hwnkhe hamnai hinwi. Tiprasa Sengkrak Mothani member wngwi media jotono tabuk ang belai kheno hambai yapharo je specially tini o duita family o chini Tiprasa Sengkrakni wngwi organizing secretary chini Da Gautam plus chini jesuk je chairman hoite nini secretary hoite borokni dagimung bai tini chwng oro phaikha. Tai chwng ja chuk twi chwng borokno, borokni family no chwng chubanani bagwi phaikha. Bole chwng ang nong media ni theke omono koinani muchungo. Borokni o family o borokni je o patient ni je condition, osuk bai osuk rang bai to sufficient ya, plus borokni omo hai bai osuk bai hamnai hinwi ang uansukya. Tai norokni media ni theke ang omono koi horna muchungo, chini ADC hapang ba chini kuno government ba onnanno kuno jara songothon chini mohai chubachu tongnai motha rokni theke borokno taisa chubachu rwnani bagwi ang borokno koi ha. Special plus o je tak chini takhuk je samani drug addiction ni joto omo belai khe nangmani kok, omo haino chwng kasuna nangnai. Bono theke chwng chini media ni theke ba chini social media ni theke chwng borokno kasuna bagwi norok mai khlai borokno awareness khainani bagwi chwngno taisa chubachu rwdi ba chini dophano taisa moni theke mukto khainani bagwi norok chubachu belai kheno nangnai. O sukhleno ani kok mwthakha, tai jodi sana thang. Ani bumung khe Nitanjoy Tripura, ang Tiprasa Sengkrak Mothani kaisa member.